Mari hita saluhna kadamang dok dainang na hinaholongan di baga satu hatta Yesus Kristus tapasada rohatta martangya kita. Muliate hupasa rohanami tuhode bata nami di bata Jehovah di bata parolong rohana sumurung di baga satike Tuhan dinalaho tumangin hatapami dongani jala tuturi hami asa mangatusi di hatam di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Huriani Tuhan hatani debata na tolhas tuhita dene mai sian buku 2 Samuel bidu 22 ayat 44 ro di ayat 50 sada asa rapta parateatehon jala rakmajahi tamanginang odo hatani Tuhan. Aku ni nunga di palua hoau sian perbadaan ni bangsoku. Nunga di pabakitoau gabe ihutan yaka bangso parbegu. Gari bangso naso hutada mangoloi au. Gari halak na pulik marga lesem mau. Guru dok kudo dioloi nasida. Merus do aka anak nina pulik marga jelaka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida mangulu do Jehovah jala tamado puji-pujion partano batuaki jala tibuldo debata ni hatuaku debatado silehon akka partubolon tuau doho papatuhon akka bangso tuau ibana si palua au senaka musuku hodotongon patibul au maralon akka alokku nunga di palua ho au sejolma si bahe gogo di bahe ni pujiokku maho ali Jehovah di tonga-tonga ni akka bangso parbegu jela dehonokku ma guarmu ibana si patibul akka hatuau ni rajana jala ibana mabait asin roha tujolma nang minihan nai tu si Daud do tu pinoparnai roh di saliling lilingna ido yang gosahana dihita salu na kadamang do dainang na hinolonga di baga satu hatta Yesus Kristus totu sasitongna dang siajara behalak na porsia lau pasangapod debata dang sisuruh behalak na porsia lau mamuji debata buasa hudok kami songoni amanginang alana hataridaan na tutu hita porsia tu debata ikut tarida doisian pamujiota alepak tanah realitana gudang do jolma na madok diri na halak na porsia ale dak olu mamuji di bata gudang do jolma na madok diri na halak Kristen di jama si sonarion ale dak oloro tu bagas joro gudang do jolma sonarion nunga ragam aka pasu-pasu na jinalona di tonga-tonga ningoluna ale nang olo pau dukorohana martangi yang pasangapo debata madok molihat itu debata bahasa boy songoni ala na gudang do halak Kristen mangarajumi nasa na boy nasa na adong di ibana dada sileo-leo ni debata alai ala ni gugu na sabing mangulak kaulaw pamikiriyo si songonon amanginang totu pamikiriyon na sala na marhalo tulomo ni roh ni debata dihita salu na kadamang do dainang di bagasan turpu jamitan na satu hita di patupas si Raja David do di tonga-tonga ningoluna pamuji tu debata ede puji-pujian na pinatupa manang na pinasa ni si Raja David di bagasan turpukon disiala takas dirajumi si Raja David
padonganion ni debata, pangurupian ni debata di tonga-tonga di ngoluna. Dirajumi ibana do, boy pe ibana gabe salah raja. Jala molotung pero akka bangso parbegu pasangapon ibana, debatado na manurui, huaso ni debatado na masa disi. Dan ala ni gogo di ibana sabing, alay saluhut na, ala ni huaso ni debata. Amanginang, didoa kepada bisu pada Nairobi, sasitong na puji-pujian na pinasa ni si Raja David di bagasan turpukon. Oma puji-pujian di panadaw di ibana tu debata, ditikini hatuon na. Amanginang, monotajaha, di bagasan ay 44 di turpuk jamitaw, ido ibana do disan. Aku ni nunga di paluahoaw siyan parbadan di bangsokku, nunga di pabakito aw gabi ihutan niya ka bangso parbego, gari bangso naso hutadda mangoloyaw. Tagaris bawah maju amanginang, gari bangso naso hutadda mangoloyaw. Buasa boy bangso naso ditadda si Raja David mangolo ibana, dan ala ni guguna. Alay waso ni debata na miad di ibana, padongan di debata na mangurupi ibana, gabeboy akka bangso parbegu mangolo si Raja David. Alana dang dipake si Raja David guguna, dang dipangasahon hadirion na. Nagabe manggonggomi luhutan ni bangso Israel, di hatihay. Alay gogo ni debata, waso ni debata, ido na pinakke ni si Raja David. Di bagasan turpukon, tung masa takas do puji-pujian ni, di pasah si Raja David tu debata Jehovah, tu debata na mangulu, tu debata na mangurupi ibana, tu debata na totong pati bulhon hadirion na, jala tu debata na mamasu-masu ibana, saha ro di saliling-liling. Dihita kadamang do dainang. Buhado tutu hita. Itonga-tonga niya kaparngulota. Di jama si sonaron amanginang, nunga lam gudang akka si taunon. Alay, nang pe gudang akka si taunon na maragam na taay di tonga-tonga niya kaparngulota, dan gabi pangabati sa luhuk nai, mabay kita lapasangapod debata. Ala niya manginang, dung tatadda Jesus Kristus gabi Tuhan jala si palua kita. Nang ditugid do hita ikot pasangapon ibana. Dito pa debata kita, disesa dosata, tujuan di debata manopa jala manesa dosata. Asa totong do hita pasangapon debata, asa totong do hita mamuji debata. Sonarion amanginang, ditugid debata do itu hita, asa holang ibana tapasangap jala tapuji. Alana nasa natinopan ni debata, dang boy akka pahapahanan, akka gulok-gulok, akka pidong na martonga-tonga langit. Dan punya kesadaran ni amanginang lampasangap po debata. Holang imajulma na tinopan ni debata, na tumirurupan ni debata, holang ido na tao. Pasangap po debata. Jadi, ala naung ditobus Jesus Kristus do hita, di palua kita, dilihat akahosa ngulo tu hita, ikut pasangap do debata. Amanginang, sonarion, heado hubereng ima di sada video, adong sada pidong dilatik, mau hia martangiang. Alai, wasa bu pidongi malo martangi, ala na diajari.
Sian nasarohana do ima pidongi martang yang daom. Imana holang hapalan. Buhado julmana naeng. Bahkan adong do toku bereng sada video. Ada orang somanga pananggana jul martangi yang diajak. Jala hami pe secara pribadi manginang heado hami latik. Panangganami ikut julu martangi yang asamangan. Nah, molo binatang amanginang buta latik. Jala diulahot doi. Molo hita dang pola dilatik sa sitongna. Kita punya kesadaran. Kita punya hikmat, punya pengetahuan. Punya pengalaman. Nunga takas di pabotot hita debatado na manesa dosa tamar hita Tuhan Yesus Kristus. Alene tapasanga may bana tapuji baibana. Unang bakol hita pasanga perdebatai di tonga-tonga ni nguluta. Namang yu amanginang marhite-hite jami taon nang didot-dot hita ganuk marsada-sada. Asa totong hola debata tabain hatua di tonga-tonga ni kapar nguluta. Nama baik debata gabi hatua ni di tonga-tonga ni kapar ngulona dan tubuh be di sigijang ni roha. Dan tubuh bedisi akaroha na mangalate. Songo si Raja David di tonga-tonga ni turpukon. Takas do ibana. Pasanga perdebata patar dan toruk ni rohana. Dan adong dihadirion di si Raja David. Margijang ni roha. Nang bega bisa da partogi ibana. Nah kita pe kosong ni doa manginang. Debata natapasangapi ibana do na maliw salut na tu hita. Nasa na adong di hita sileo-leo ni batado. Berarti ala na sileo-leo ni batadoi dang adong dalan na hita paburnang-burnang diri. Naparpudi adong masada cerita. Adong masada doli-doli na marsahit na papang. Ale ibana saharat na martuhan. Ganup ari mula siya menekon na sa martangi yang terus ibana. Sampai itu nama gudang. Di sadatiki martangi yang maibana. Martangi yang maimana dijabu dibegi abangna. Tang yang di mana neng pingin ibana di masa ningoluna di tiki mangolu de ibana madoho tilari maraton alai dirajumi mana mah dan mungkin nih buhadu au na papang bui lari maraton ima dirajumi mana pada cerita lama musa ibana di bonabang na tu gereja tong martang yang ibana suku nabang munomma ahadu pangidua mu sonari di ngulum ahmi doko ni mana borak do pangidua ku jela mustahil doi ahama ido abang no nempingin no lari maraton mekil ma abang non pedek cerita adong ma sada momen pertandingan maraton. Mendaftar ma abang non. Du mendaftar di mana? Di bani mana ma kereta tarik. Di bani mana ma anggino na papangon lari maraton. Aledang juara sida. Terakhir dona sida. Sahat. Ale-ala na dibereng sudi. Aka peser tahun. Semangat ni abang non mabuni maanggina na papangol lari maraton. Gabe sudi mapai mahon na sida na dua. Di garis finish. Saat mana sida tu garis finish. Sudi ma marulupolo. Jalan na papangol pedoho ima marulupolo.
Amanginang dung sao sudenang aka pangiduan ni napapangon. Sa terus may mana madok mo lihat itu bang non. Ali aha medok na bang non. Unang tua ho madok mo lihat yang gia. Tu di batama. Sa terus may mana martang yang tu di bata. Madok mo lihat alang diramoti di bata abang na. Gabi buy patulusun na diroha do na sinakapan na. Amanginang siya teritay neng rajumat taganuk marsada-sada. Jod do hita songojol manapapangon. Gudang akap pangiduat ta. Jale jod dong. Setara jumidang dilihat di bata dope. Mustahil kena asing. Alena sajulma na mamuji di bata. Patulusun di bata do akap pangiduan na. Patulusun di bata do akasakap na. Mungkin bagi kita itu mustahil. Tapi bagi Tuhan itu tidak mustahil. Maka bagian kita, senantiasa kita mempermuliakan Tuhan. Pasang apa debata. Dia ka basa-basa na nang tajalo. Jala di aka basa-basa na nata parsita. Neko lehono ni debata do petuhita. Genuk marsada-sada. Amin. Martanya kita. Mulia teu pasak ruan nami tuho debata nami. Debata Jehovah, debata parong rohana sumurung. Nunga taruli hami markite hiti hatam. Dia jariho kami asa totong pasangapon guar muda badia. Disaluk nakangulu nami. Mulia te Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Tuhan totong mamasu-masu hita salhuna.